Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, jamaah haji yang kamoe hormati. Di sinoe penerbang dari ruang kokpit nan lôn Iksan, co-pilot dalam penerbangan nyoe. Pimpinan phôn penerbangan nyoe Kapten David Destinus. Pimpinan kedua Kapten Eko Sumartono. Ateueh nan mandum awak pesawat nyang bertugas uroe nyoe, kamoe ucapkan selamat datang dalam penerbangan Garuda dengan nomor penerbangan 2101 dengan tujuan Jeddah. Penerbangan ke Jeddah akan geutanyoe tempuh dalam watée 7 jam 20 minit. Cuaca di perjalanan diperkirakan cukup gét. Kamoe ateueh nan mandum awak pesawat nyang bertugas mengucapkan terima kasih ka terbang ngon Garuda Indonesia anggota SkyTeam. Kamoe berharap mandum jamaah senang dengan penerbangan dan pelayanan kamoe. Meunyoe na nyang jeuet kamoe peugét untuk menambah kenyamanan penerbangan, bék ragu neuhubungi awak kabin. Terima kasih, selamat datang dan selamat menikmati penerbangan.